Այսօր պիտի խօսինք, չեմ գիտեր վերջաւորութեան ինչ վերնագիր որոշեցին, բայց կարեւորը նիւթը պիտի ըլլայ մեր արժէքներուն մասին։ Գիտէք, մենք որոշումներ կ'առնենք մեր կեանքերուն մէջ, միշտ որոշումներ ունինք առնելիք։ Ինչ որ ընենք, չենք կրնար փախիլ որոշումներէն։ Մեր առջեւը շատ անգամ որոշումներ կան, որոնք դժուար են եւ դիւրին չեն, բայց ամէն որոշումներն ալ կապ ունին եւ կախեալ են այն արժէքներէն, որ մենք կարեւոր կը սեպենք։ Եթէ մենք ընտանիքդ կարեւոր կը սպես, որոշումներդ անորմէ կախեալ են։ Ժամանակդ կարեւոր կը սպես, անորմով կարեւոր։ Մեր արժէքները կը որոշեն մեր որոշումները ինչպէս պիտի առնենք։ Գիտնալով կամ չգիտնալով։ Անոր համաձայն։ Օրինակ տալու համար ձեզի, Հնդկաստանի մէջ կով չեն ուտեր։ Գիտէիք, չէ՞։ Ինչու համար։ Որովհետեւ իրենց համար կովը սուրբ է։ Ուրեմն իրենք կովը կ'արժեւորեն, անոր համաձայն կեանքի որոշումներ անոր համար կ'առնեն։ Ինչ որ կ'արժեւորենք, ներսի, անոր համաձայն մենք կարգի որոշումները կ'առնենք։ Մենք կ'արժեւորենք դրամը, չէ՞։ Անոր համար կ'աշխատինք, քանի արժէք ունի։ Մինչեւ, չէ՞, ճիշդ եմ, բան չեմ սխալ, մինչեւ կ'արժեւորենք դրամը, անոր համար կ'աշխատինք։ Երեւակայեցէք դրամին տեղը կամ ոսկիին տեղը մատիտը արժէքաւոր եղաւ։ Հիմա եկեղեցին մէջ եմ, մի քանի հատ մատիտ կը կորսուի այսօր։ Երեւակայ ոսկի արժէք ունենաք, ծեր, 2000 դոլար մէկ մատիտը հիմա, ասա, պիկը, քանի չի կայ պիկ եղեր Լիբանանի մէջ։ Պիկը արժեւորուին, այն մարդ տունը կ'երթայ կը նայի ուր պիկ կայ, չէ՞։ Պիկ մը դրեր ես մը գինի կուր է տունը, հացալորը գնեցի մէկ հատ, հիմա արժէքը արժեւորուեցաւ, անոր համար մեր մտածմունքը, մեր որոշումը կը փոխուի, բնական է։ Եւ Քրիստոս մեզի կը դնէ ուրիշ վիճակի մը առջեւ, կ'ըսէ. «Ամենէն բարձր արժէքը, որ պիտի ունենանք քու կեանքիդ մէջ, ան ալ ես եմ»։ Եւ մեր կեանքը կ'ապրինք անոր հետ բաղդատմամբ։ Ամէնքնիս արժէքներ ունինք, բայց պիտի գայ եւ Յիսուսը պիտի ըլլայ ամենէն բարձր արժէքաւոր բանը մեր կեանքերուն մէջ։ Եւ աս է բուն, ըսեմ, քննութիւնը։ Հիմա եթէ քննութիւն ընենք ձեզի, թուղթ մատիտ տանք ամէնուն, մատիտ արժէքաւոր չէ, մոռցէք, օքէյ, միայն թուղթ մատիտ պիտի տանք ձեզի եւ պիտի պատասխանէք հարցումներու, ըսենք պարզ, որ գիտէք։ Ամենէն արժէքաւոր կեանքիդ մէջ ի՞նչն է, ո՞վ է։ Յիսուս, 100 100-ի վրայ կ'առնես։ Ո՞վ աւելի կարեւոր է, դրամը մը կամ Յիսուս։ Յիսուս։ Քննութիւն ընելը թուղթով դիւրին է, բայց կեանքով տարբեր կ'ըլլայ։ Եւ անոր համար Յակոբոս կը կարդայ մեզի, կ'ըսէ, ինչպէս որ մեր քոյրը կարդաց քիչ առաջ, կ'ըսէ. «Եղբայրներ, բոլորովին ուրախութեամբ արժանի բան սեպեցէք, երբ կերպ-կերպ փորձանքներու մէջ կ'իյնաք, գիտնալով որ ձեր հաւատքին փորձառութիւնը համբերութիւն կը ներգործէ։ Բայց համբերութիւնը կատարեալ ներգործութիւն թող ունենայ, որպէսզի կատարեալ ու ամբողջ ըլլաք եւ բանի մը պակասութիւն չունենաք»։ Ըսել կ'ուզէ, կեանքին մէջ շատ մը փորձառութիւններ պիտի ունենանք եւ շատ մը քննութիւններ պիտի ունենանք կեանքին մէջ։ Եւ այդ քննութիւնները մեզի պիտի, երբ յաջողինք, անոնք մեզի պիտի ձգեն, որ բարձրանանք եւ աճինք։ Բայց այդ քննութիւններն են, որ պիտի ըլլան, որ ի՞նչն է արժէքաւորը քու կեանքիդ մէջ։ Ո՞րն է արժէքաւորը։ Կեանքի որոշումներու առջեւ պիտի գաս եւ ըսես, որ պիտի ընտրեմ Քրիստոսը ըլլայ արժէքաւորը կամ կեանքի միւս բաժինները, եւ շատ, շատ սահուն ձեւով կ'ըլլան ասոնք։ Որպէսզի, բայց Յիսուսը ըսես արժէքաւորն է քու կեանքիդ մէջ, գին կայ վճարելիք։ Հոս ետ նորէն սկսանք դժուար բաժին։ Եթէ Յիսուսն է արժէքաւորը, գին կայ վճարելիք։ Չի կայ առանց գինի։ Կարդանք միասին Մատթէոս 16, 24, 26 համարները։ Շատ նշանաւոր համար է։ Մատթէոս 16, 24 եւ 26 են։ Այն ատեն Յիսուս իր աշակերտներուն ըսաւ. «Եթէ մէկը իմ ետեւէս գալ կ'ուզէ, թող իր անձը ուրանայ եւ իր խաչը վերցնէ ու իմ ետեւէս գայ։ Վասն զի ով որ կ'ուզէ իր անձը ապրեցնել, պիտի կորսնցնէ զանիկա, եւ ով որ ինծի համար իր անձը կը կորսնցնէ, պիտի գտնէ զանիկա։ Քանզի ի՞նչ կը շահի մարդ, եթէ բոլոր աշխարհը վաստկի եւ իր անձը կորսնցնէ, կամ իր անձին համար ի՞նչ ազատչէք պիտի տայ մարդ»։ Ի՞նչ կ'ըսէ կոր, եթէ ինծի կ'ուզէ հետեւիլ, ի՞նչ պէտք է ընէ նախ, անձը պիտի ուրանայ, խաչը պիտի առնէ, ետեւերէս պիտի գայ։ Անձը պիտի ուրանայ, առաջին գինը, խաչը պիտի առնէ, ցաւը պիտի առնէ, երկրորդ գինը, եւ ետեւէս պիտի գայ։ Եւ կեանքը պիտի չշահի, բայց ինծի պիտի շահի։ Գին մը կայ, կ'ըսէ Յիսուսը սկիզբէն։ Կը յիշէ՞ք պատմութիւնը, որ եկաւ մարդիկ ըսին, «Մենք կ'ուզենք քեզի հետեւիլ»։ Ի՞նչ ըսաւ Յիսուս իրենց։ Այո, վստահ հետեւի, ըսաւ որ ոչ, ըսաւ, մէկ բան հաշիւ ըրէ։ Մարդու որդին գլուխը դնելիք տեղ չունի։ Պատրա՞ստ ես հետեւելու ինծի։ Պատրա՞ստ ես գինը վճարելու, որպէսզի հետեւիս ինծի։ Ըսաւ, մէկը շէնք շինելու կ'ելլէ, նախ հաշիւները կ'ընէ, եթէ կրնայ շէնքը շինել, եթէ հաշիւները չունի, որ շէնքը չշինէ, ամօթով կ'ելլէ վերջը։ Պատրա՞ստ ես հետեւելու ինծի, պատրա՞ստ ես այդ գինը վճարելու, եթէ կ'ուզես կոր հետեւիլ ինծի։ Եւ մեր կեանքը կրնանք նորէն ըսել, քննութիւն է, որ ձեռքդ կը բարձրացնես, ըսես, որ ես Յիսուսի կը հաւատամ։ Բայց այն օրը, որ կու գայ, որ Յիսուսի պիտի հաւատաս, այդ փորձութիւնն է, որ կ'ըսէ, կը հաւատաս։ Եւ կը հաւատաս բառը, պիտի հանեմ, պիտի ըսեմ, կ'արժեւորես իրեն ամենէն կարեւոր բանը կեանքիդ մէջ։ Ձեզի օրինակ մը տանք Սուրբ Գիրքէն։ Քննութիւններ ունինք մեր կեանքերու մէջ, ըսի։ Մէկ բաներէն մէկը, որ մենք կը քննուինք, ըսենք, ուղղակիօրէն, մեր հանգիստը փոխարէն Աստուծոյ եկած հանգիստը։ Օրինակ տամ ձեզի Սուրբ Գիրքէն։ Եսաւ, բանանք միասին Ծննդոց 25։ Ծննդոց 25։ Ո՞վ գիտէ Եսաւի մասին։ Ամէնքը գիտէք, մի բանաք ուրեմն, գիտէք պատմութիւնը։ Ծննդոց 25, 29-րդ համարէն 34-րդ համարը պիտի կարդամ։ Օր մը, երբ Յակոբ ապուր կ'եփէր, Եսաւ դաշտէն եկաւ, անօթութենէն կը մարէր։ Okay։ Մարելիք աստիճան էր։ Եսաւ Յակոբին ըսաւ. «Շնորհք ըրէ, այդ շիկատանէն տուր մը ուտեմ, տուր որ ուտեմ, քանզի կը մարիմ»։ Անոր համար անոր անունը Եդոմ կոչուեցաւ։ Եւ Յակոբ ըսաւ. «Ծախէ ինծի այսօր քու անդրանկութեանդ իրաւունքը»։ Եսաւ ըսաւ. «Ահա, մեռնելու կը մօտենամ եւ անդրանկութիւնը ինծի ի՞նչ օգուտ պիտի տայ»։ Եւ Յակոբ ըսաւ. «Այսօր ինծի երդում ըրէ»։ Անիկա երդում ըրաւ ու ան իր անդրանկութեան իրաւունքը ծախեց Յակոբին։ Ամօթ Եսաւ։ Դէ, նորէն, միշտ ես կ'ըսեմ, որ Սուրբ Գիրքը կարդանք, հիմա մէկ հատ ուրիշ ձեւով ըսեմ։ Եթէ Յակոբի փորը կուշտ էր, ներողութիւն, Եսաւի փորը կուշտ ըլլար, եւ գար իրեն ըսէր, որ ծախէ ինծի անդրանկութիւնդ, կը ծախէր կամ չէր ծախեր։ Կուշտ է փորը։ Փորդ կուշտ է նէ, դիւրին է շատ խօսիս։ Okay։ Երբ որ փորդ կուշտ է, դիւրին է ըսես կը հաւատամ։ Այդ օրն է, որ անօթի ես, պիտի մարիս, եւ այն օրը կու գայ քննութիւնը, որ ըսես պիտի ընտրես Աստուծմէ եկած օրհնութիւնը, կամ պիտի ուզես հանգիստը, որ հիմա մէկ հատ մը ուտես։ Հոն է դժուարը, եւ ամէնքնիս գիտենք այդ փորձութիւններէն, որ անցած ենք մեր կեանքի առջեւը, եւ որ կու գայ հանգիստը կամ Քրիստոսի խոստումը, կամ Քրիստոսի այոն կամ ոչ, ատեններ յաջողած ենք, ատեններ ձախողած ենք, ան օր մոռնանք մէկ վայրկեան, անի քանի պիտի գանք վերջը անոր, բայց ամէն անգամ մեզի, եւ ինչո՞ւ կու գան անոնք մեր առջեւը։ Յակոբոսի մէջ ինչպէս որ կարդացինք, որպէսզի աճինք, որպէսզի մեծնանք, որպէսզի կատարեալ ըլլանք, որպէսզի մեր հաւատքին մէջ, երբ որ մեր բերնովը կը խոստովանինք, մեր կեանքովը խոստովանինք, որպէսզի այդ օր, երբ որ ըսեմ, ես հանգիստս կ'ուրանամ Քրիստոսի համար, կեանքս կը վկայէ, որ հանգիստս կ'ուրանամ Քրիստոսի համար։ Եսաւ այսօր աս տեղի մէջը ձախողեցաւ, դիւրին է մենք գանք վերէն խօսինք իրեն եւ ըսենք, որ սխալ ըրաւ։ Բայց այդ ժամանակ, այդ տեղին մէջը, այդ անօթութեան մէջը, ի՞նչ որոշում դուն կ'առնես։ Գրաւորը դիւրին է թուղթով ընել։ Փորձութեան ժամանակն է, որ հանգիստդ կը տրուի։ Եւ այսօր կրնաս մտածել, առաջ որ երկրորդ բանին անցնինք, փորձութեան։ Մտածէ, ինչ քննութիւնները կայ եղած է, որ Աստուած դրած է քու առջեւդ, հանգիստդ դիմացը Քրիստոսի խոստումը։ Եւ ինչպէս կրնաս գիտնալ, քանի անգամ գանգատեցար, քանի անգամ նեղացար, քանի անգամ մոռցար Աստուծոյ խոստումը, քանի անգամ քու ձեւովդ փորձեցիր առնել ինչ որ Աստուած քեզի վստահութիւն կու տայ, որ իր մէջը կայ։ Հանգիստդ դիմացը Աստուծոյ խօսքը եւ խոստումը։ Երկրորդ քննութիւններէն մէկը, որ կրնանք ունենալ, հարստութիւնն է։ Սուրբ Գիրքի մէջ շատ կը տեսնենք աս օրինակներէն։ Եկաւ մեծահարուստ տղայ մը, կարդանք միասին թերեւս, Մատթէոս 29, ներողութիւն, Մատթէոս 19, պատմութիւնը կարդամ եւ վերջին տեղը միամիցեմ։ Մեծահարուստ տղայ մը կու գայ, երիտասարդ, եւ կ'ըսէ Յիսուսին. «Ի՞նչ բան պէտք է ընեմ, որ երկինքի թագաւորութիւն մտնեմ»։ Յիսուս կ'ըսէ իրեն. «10 պատուիրանները կ'ընես»։ Կ'ըսէ. «Ես ըրած եմ պզտիկութենէս»։ Կ'ըսէ. «Շատ լաւ, մէկ բան կը մնայ քեզի»։ Ի՞նչն է։ «Ունեցածդ տուր, ետեւէս եկուր»։ Նորէն, ո՞վ ձեզմէ Քրիստոս աւելի արժէքաւոր կը տեսնէ իր հարստութենէն։ Սա էր քննութիւնը, գրեցինք հիմա, այո։ Հիմա աս տղան քննութիւն չըներ որ դասարանի մէջ։ Ասի կեցած է լման կեանքի հարստութիւնը պիտի տայ կամ պիտի չի տայ։ Հոս է կեանքի քննութիւնը։ Աս տղան Ի՞նչ ընտրեց։ Ընտրեց ոչ, հեռացաւ։ Բայց ուրիշներ կը տեսնենք Սուրբ Գիրքի մէջ, որ փորձով, իրենց կեանքովը արժեւորեցին Քրիստոս։ Օրինակներէն մէկը Զաքէոս։ Զաքէոս, կ'ըսէ Աստուածաշունչը մեզի, որ բան էր, մաքսաւոր, մաքսաւոր։ Եւ ոչ միայն պարզ մաքսաւոր էր, Զաքէոս chief մաքսաւորներէն էր, բարձր մաքսաւորներէն։ Օրինակ, Մատթէոսի մասին կ'ըսէ մաքսաւոր է։ Մատթէոսի վրան էր ինքը, այսինքն երեւայ ձեռքին տակը 10 հատ Մատթէոս ունէր։ Գիտցա՞ր, վստահ ամսականը Մատթէոսէն անգամ, մի քանի անգամ աւելի բարձր էր։ Երբ որ Յիսուսի տունը կու գայ, Յիսուս իր տունը կու գայ, քանի որ իրեն կ'ուզէ տեսնել, վերջանալէն վերջ կ'ըսէ. «Ահա այսօր իմ հարստութեանս կէսը կու տամ, եւ եթէ ես մէկու մը գողցած եմ, մէկ անգամ, անգամ չորսը կու տամ իրեն»։ Գիտե՞ս ինչ ըրաւ այդ մարդը այդ օրը։ Այդ օրը քննութեամբ ըսաւ. «Ես, Յիսուս, քեզի աւելի կ'արժեւորեմ, քան իմ հարստութեամբս»։ Եւ ոչ թէ միայն խօսքով ըսաւ. «Ես քեզի կը հետեւիմ»։ Այդ օրը այդ մարդը որոշում առաւ, ըսաւ, որ իմ հարստութիւնս երկրորդական է, քան Քրիստոսը տեսնելս։ Եւ հոս է, որ կու գայ նորէն կ'ըսեմ, քննութիւնը դիւրին է, բայց կեանքին մէջը մենք ալ պիտի հանդիպինք անանկ տեղերու մէջ։ Մենք ալ պիտի հանդիպինք փորձութիւններու մէջ կամ քննութիւններու մէջ, ըսեմ, որ Աստուած պիտի ըսէ մեզի. «Հարստութիւնդ պիտի ընտրես, կամ ինծի պիտի ընտրես»։ Տարբեր տարբերով, ձեւերով կրնայ ըլլալ, հա՞։ Կրնայ ըլլալ ճշմարտութիւնը ըսելու մէջ, կրնայ ըլլալ տեղի մը մէջ, տարբեր։ Բայց գիտես ինչ աղուոր, Աստուած մեր սրտերը գիտէ։ Գիտէ մեզի ինչ պիտի տայ, որպէսզի մենք անիկա յաջողինք։ Եւ ես ըսեմ ձեզի աւելի բան մը, եթէ կը սիրէ, կու տայ մեզի։ Եթէ մեզի կը սիրէ, պիտի դնէ մեզի այդ վիճակներուն մէջ, որովհետեւ մեզի կ'ուզէ, որ հօր մը պէս կ'ըսէ, որ ինծի պիտի ընտրես, չէ՞, ես գիտեմ։ Գիտեմ ես քեզի, ինծի կ'ուզես։ Եւ եթէ ձախողինք, նորէն պիտի դնէ, որ ըսէ, որ ոչ, այս անգամ պիտի յաջողիս։ Մինչեւ մեծնանք եւ կատարելութեան հասնինք եւ չափահաս քրիստոնեաներ ըլլանք, ոչ խօսքով, ոչ թէ Սուրբ Գիրքը գիտնալով, այլ մեր ընտրութիւններով եւ մեր որոշումներով եւ Քրիստոս արժեւորենք աւելի քան մեր հարստութիւնը։ Ուրիշ քննութիւն մը, քու անունդ, հիմա չեմ գիտեր որքան մեծ անուն ունինք մենք կամ նշանաւոր ենք, բայց նորէն անունդ միջավայրին մէջ, անունդ ընտանիքիդ մէջ, անունդ թաղիդ մէջ, գործիդ մէջ։ Եւ ամենէն լաւ օրինակը ասոնց փարիսեցիներն էին։ Փարիսեցիները իրենց համար, իրենց անունը շատ կարեւոր։ Իրենց մասին ինչպէս կը դիտուէր կամ ինչպէս կը նայէին մարդիկ, շատ կարեւոր էր։ Եւ անով, եւ տեսէք, միշտ ասիկա թերեւս ըսած եմ, փարիսեցիները մեզի համար Սուրբ Գիրքի մէջ չարերն են։ Okay, միշտ երբ որ կը կարդանք, գիտէք, ասենք պատմութեան մէջ չարը բարին կայ, ամէն փարիսեցի չարերն են եւ այլն։ Բայց եթէ այդ օրերու մէջ կ'ապրէիր, փարիսեցիները չարերը չէին ժողովուրդին համար։ Ո՞վ էր, որ մեզի պիտի ըսէր Աստուծոյ ճշմարիտ ճամբան։ Փարիսեցիներն էին, որ կ'ուղղէին, փարիսեցիներն էին, որ Աստուծոյ խօսքը գիտէին, փարիսեցիներն էին, որ բան մը կայ շուարած էին, օրէնքը ինչ կ'ըսէ, կ'երթային, ինչ որ մէկը ընեմ օրէնքի ուսուցիչ, ասիկա մը ընեմ, Աստուած մեզմէ ինչ, մարդիկ էին, որոնք դիրքով պէտք է գիտնային Աստուծոյ խօսքը եւ անանկ կը դիտուէր իրենց։ Եւ անոր համար լաւ դիրքեր ունէին, լաւ տեղեր ունէին, բայց Յիսուս իրենց ինչ կը զարնէ, կ'ըսէ, որ, տեսէք, Մատթէոս 23, 6-էն 7-ը, կ'ըսէ իրենց մասին. «Ընթրիքներու մէջ առաջին բազմոցները կը սիրեն, ու ժողովարաններու մէջ առաջին աթոռները, ու շուկաներու մէջ բարեւները, եւ մարդոցմէ ռաբբի, ռաբբի կոչուիլ»։ Ռաբբի ի՞նչ ըսել է։ Ուսուցիչ, հասկցող, գիտցող, մեզի սորվեցնող։ Կը սիրէ անանկ ճանչցուիլ։ Մատթէոս 23-ի մէջ Յիսուս իրենց համար ի՞նչ կը պատասխանէ, կ'ըսէ. «Վա՛յ ձեզի, կեղծաւոր դպիրներ ու փարիսեցիներ, որ երկինքի թագաւորութիւնը մարդոց առջեւ կը գոցէք եւ դուք չէք մտներ եւ մտնողներն ալ չէք թողուր որ մտնեն»։ Ի՞նչ կ'ըսէ, որ դուք կ'ուզէք երեւնալ, որ գիտէք, բայց դուք ձգած էք ճշմարտութիւնը երեւնալու համար։ Դուք ճշմարտութեան ետեւէն չէք, դուք համբաւին ետեւ էք, դուք անունին ետեւ էք։ Ճիշդը չէք սիրեր, ձեր անունը աւելի կը սիրէք։ Մենք ալ շատ անգամ կրնայ ըլլալ, որ պայմաններու եւ պարագաներու մէջ հանդիպինք, որ մեր անունը գետին պիտի իջնայ, պիտի աւրուի, գէշ պիտի խօսուեցուի մեր մասին։ Մեր համբաւը պիտի ուզենք, որ մէկ կողմ ձգել։ Պատրաստ պիտի ըլլանք անիկա ըսելու, որ աւելի ոչ արժէքաւոր է, քան Քրիստոսէն։ Պօղոս առաքեալ նոյնը ըրաւ, հա, Փիլիպպեցիներուն մէջ կ'ըսէ, 3-րդ համարին մէջ. «Ամէն ինչ աղտ կը սեպեմ Քրիստոսը ճանչնալու համար։ Ամէն դիրք ոչինչ կը սեպեմ Քրիստոսը ճանչնալու համար։ Ես կ'ըսէ, որ ամենէն լաւ փարիսեցին եմ, ես կ'ըսէ, որ օրէնքը ամէն կը կատարէ, ես ամէն բան կ'ընէի, ինծի համար ամենէն շատ սիրուածն էի պիտի ըսես, բայց ամէն ինչը ոչինչ սեպեցի, որպէսզի Քրիստոս ճանչնամ։ Համբաւն ալ ձգեց, միջավայրին մէջ, ընտանիքին մէջ։ Թերեւս ամենադժուար բաներէն մէկը մարդոցմէ ընդունուիլը։ Մերժուիլը դժուար է։ Մանաւանդ, եթէ մարդիկ ոչ թէ միայն քեզի կը մերժեն, կը մերժեն, որովհետեւ քեզի կը նային, որ դուն սխալ ես եւ գէշ ես։ Իրաւունքդ կ'ուտեն։ Տիգրանուհին անցեալ կիրակի օրուայ քարոզին մէջ, եւ որ իրաւունքն ուտել լուռ մնալու մէջ։ Դժուար է, չէ՞, երբ որ մարդիկ քու մասիդ սուտեր կը խօսին եւ դուն չի պաշտպանես։ Դիմացինը միայն մարդոցմէ ընդունուելու համար ամէն ինչ կ'ընես։ Աստուածաշունչը մեզի կը պատմէ Յիսուսի օրերուն իշխաններ կային, որոնք հաւատացին Յիսուսին, բայց փարիսեցիներէն վախնալու պատճառով այո չըսին։ Յիսուսի չհետեւեցան, միայն որպէսզի ժողովարաններէն դուրս չդրուին, միայն որպէսզի մարդիկ իրենց չնախատեն, միայն որպէսզի բարեկամները իրենց հետ չխօսին, միայն մարդոց որպէսզի հաճեցնեն, ոչ ըսին Քրիստոսի։ Փոխարէնը Ղուկասի մէջ մեզի կ'ըսէ 6-րդ գլուխի մէջ Յիսուս. «Երանի ձեզի, երբ մարդիկ կը նախատեն ինծի համար։ Երանի ձեզի, երբ մարդիկ կը մերժեն քեզի համար, ինծի համար, ներողութիւն։ Երանի, եթէ ատուած ըլլաք մարդոցմէ»։ Ծանր է։ Ճամբան կը քալես կոր համար։ Ասիկա է աղտոտը։ Վերջինը, մահէն աւելի Քրիստոս, կեանքէն աւելի, ներողութիւն, Քրիստոս։ Նորէն քննութիւն գանք, կ'ուրանա՞ս Քրիստոսի մինչեւ մահ, ամէն մարդ վստահ ոչ եւ այլն։ Պետրոս ատ օրինակներէն անցաւ։ Կը յիշէ՞ք Պետրոս, երբ որ Յիսուսի հետ էր, Յիսուս ըսաւ իրեն. «Պիտի ձգէք դուք ինծի, պիտի լքէք ինծի»։ Ըսաւ. «Ես կը մեռնիմ քեզի համար»։ Ըսաւ. «Դուն, Պետրոս, երեք անգամ պիտի ուրանաս ինծի»։ Պետրոս քննութիւնը յաջողեցաւ գրաւորով։ Անկեղծ էր Պետրոս։ Բայց երբ որ եկաւ փորձութիւնը, ատ օրը ձախողեցաւ։ Բայց նորէն կը սիրէր իրեն Յիսուս։ Եւ այնքան կը սիրէր իրեն Յիսուս, իրեն ի՞նչ ըսաւ. «Նորէն պիտի ունենաս աս փորձը։ Եւ պիտի յաջողիս աս փորձը։ Պիտի գտնուիս տեղերու մէջ, որ ինծի պիտի ըսեն ուրացիր։ Բայց պիտի չուրանաս այս անգամ, երկրորդ անգամ ինծի։ Քննութիւնը նորէն պիտի ընես կեանքովդ»։ Եւ այսօր իրաւ հաւատացէք, աշխարհի մէջ լեցուն մարդիկ կայ, որ իրենց հաւատքին համար կը մեռնին, Քրիստոսի համար կը մեռնին։ Նոր անցեալ շաբաթ Քոնկոյի մէջ 70 հատ քրիստոնեաներ մեռցուցած են, մտած են։ Նոր անցեալ շաբաթ է ասի պատմութիւնը։ Մարդ եւ չեն ուրացած։ Պատմութիւններ կան, որոնք մեզի չեն հասնիր։ Բայց ես ինչու կ'ըսեմ ասի, տակաւին կայ մարդիկ, որոնք իրենց հաւատքին համար կը մեռնին։ Հարցումը ան է, որ նորէն եթէ գանք ըսենք, որքան մենք պատրաստ ենք անոր։ Բայց ասոր ամէնէն առաջ որ երթանք եւ ըսեմ, ինչու համար աս Քրիստոս աս ամէնէն աւելի բարձր է։ Գիտես ինչպէս մենք եւ ինչու համար Քրիստոս աս ամէնէն աւելի բարձր է։ Ինչու համար մեր հանգիստը երկրորդական է, մեր դրամը երկրորդական է, մեր համբաւը երկրորդական է, մեր անունը երկրորդական է, կեանքը երկրորդական է, որովհետեւ մենք կը խօսինք կոր յաւիտենականութեան մասին։ Անոր համար կ'ըսէ Յիսուս. «Նայեցէք երկնային բաներու մասին, ոչ թէ երկրաւոր բաժիններու մասին»։ Մեր յոյսը աստեղի համար չէ, մեր յոյսը տարբեր կեանքի մը համար է։ Անոր համար Աբրահամի մասին ըսաւ, Աբրահամի համար, որ ես նոյնիսկ խոստացայ իրեն երկիր մը, ինքը Աբրահամ տակաւին ուրիշ բան մը կ'ակնկալէր, ոչ աշխարհի խոստումը կ'ակնկալէր, տարբեր խոստումի համար կ'ապրէր։ Մեր խոստումը զօրաւոր է, որովհետեւ, գիտէք, հիմա վերջերս, թերեւս կը լսէք շատ մը բաներու մէջ, որ نحن ما بنخسر، ما بننهزم արաբերէնով, չէ՞, منتصرين حتى لو մեռնինք, չէ՞, շատ կը լսենք ասի։ Իրականութիւնը միայն Քրիստոսի մէջ է ասիկա, որովհետեւ նոյնիսկ մենք չենք պարտուիր, անկարելի է Քրիստոսի եկեղեցին պարտուի։ Անկարելի է Քրիստոսի եկեղեցին պզտիկնայ նոյնիսկ, որովհետեւ Քրիստոսի եկեղեցին երկինքի մէջ կ'աւելնայ, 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 անկարելի է։ Քրիստոսի եւ Քրիստոսի հետ հետեւորդը չի պարտուիր, որովհետեւ յոյսը արդէն աս աշխարհի բաներուն վրայ չէ։ Անոր համար աս բոլորը մենք ոչինչ կը սեպենք Քրիստոսի սիրոյն համար, որովհետեւ մեզի դուռ մը բացաւ, որ մէկը չի կրնար բանալ։ Հանգիստիս մասին պիտի մտածեմ, եթէ ինծի մէջ երկինքի մէջ հանգստութեան աշխարհը դրած է։ Ես պիտի մտածեմ հարստութեան մասին, Այսօր քոյրը որ կարդաց, ըսաւ՝ հարստութիւնը աս աշխարհի մէջ ի՞նչ կ'ընէ։ Պիտի փտտի ամէնը, պիտի փճանայ ամէնը, պիտի երթայ ամէնը։ Համբաւիս մասին պիտի խօսիմ։ Ներողութիւն, ո՞վ պիտի յիշէ քեզի։ Ո՞վ պիտի յիշէ ինծի։ Միակ մարդիկը թերեւս որ յիշուած են աշխարհի մէջ, միլիառներով ծնած են, հինգ մատներուդ վրայ կը հաշուի։ Ես տէտէիս տէտէին անունը չեմ գիտեր։ Ո՞վ պիտի յիշէ մեզի, մեր անունը շատ աւելի արժէքաւոր կը կարծենք, քան իրական է։ Մարդիկ մեր մասին ինչ պիտի ըսեն, ինչ իմաստ ունի։ Բայց գիտե՞ս ինչ իմաստ ունի։ Երկինքի մէջ եթէ մեր անունը գրուած է։ Եթէ Աստուծոյ առջեւ կանգնինք նէ, Աստուած մեր մասին ինչ պիտի ըսէ։ Եւ աս քննութիւններէն եթէ յաջողինք նէ, Աստուած մեզի ինչ պիտի ըսէ։ Ես պիտի քաջալերեմ, որ այսօր, երբ որ աս աղօթենք միասին, աս հարցումները հարցնենք նէ, տարբեր ձեւով հարցնենք։ Ոչ թէ հարցնենք, ո՞ր մէկը աւելի արժէքաւոր է, կեանքը մը կամ Քրիստոսը մը։ Ըսեմ, դարձնենք հարցումը անձնականի։ Ըսենք, ես պատրա՞ստ եմ հանգիստս երկրորդական սեպել Քրիստոսի։ Ես պատրա՞ստ եմ հարստութիւնս երկրորդական, երկրորդական ես կ'ըսեմ, որ թերեւս վերջնական պէտք է ըսեմ, սեպել Քրիստոսի։ Ես պատրա՞ստ եմ անունս, համբաւս, մարդոց մասին իմ կարծիքներս, կեանքս ոչինչ սեպել Քրիստոսի համար։ Այն ատեն քննութիւնը քիչ կը դժուարանայ։ Այսօր գիտենք մենք բոլորը Քրիստոսի ճշմարտութիւնները, գիտենք Աստուծոյ խօսքը։ Եկէք ըսենք՝ Քրիստոսով պիտի ապրինք։ Եւ գիտէ՞ք Յիսուս ինչ կ'ըսէ աղուոր։ Կարդացինք Յակոբոսի մէջ, Աստուած մեզի կ'ըսէ, կ'ըսէ. «Եթէ ձեզմէ մէկը իմաստութեան պակաս ունի, թող խնդրէ, ես պիտի տամ»։ Գիտե՞ս ինչ ըսել է, Եսաւի նման. «Հանգիստ եմ հիմա, հանգիստս կայ, անի պիտի ընտրեմ, հանգիստս կայ, անի պիտի ընտրեմ, որ մէկը պիտի ընտրեմ, շուարած եմ, չեմ գիտեր»։ Աստուծոյ հարցուր աս ժամանակներու մէջ։ Ըսէ. «Տէր, ես իմաստութիւնդ կ'ուզեմ, որպէսզի քեզի հետեւիմ։ Ես կ'ուզեմ քեզմէ գայ ուժը եւ խօսքը, որպէսզի կարենամ ճիշդ ընտրութիւնները ընել եւ ճիշդ արժէքները առնեմ»։ Եթէ բանի մը պակաս ունինք, մեզի Աստուած կու տայ։ Կարեւորը մեր սիրտը, մեր մէջէն, ըսենք, որ ով պիտի ըլլայ առաջինը մեր կեանքերու մէջ։ Ամէն։ Անոր համար այսօրուայ երգը, պենտը կրնայ բարձրանալ, այսօրուայ այդ երգը, որ երգեց, կ'երգէին քիչ մը առաջ, սրտիս շատ-շատ դպաւ, եւ կ'ըսէ, «Կը սիրեմ քեզի եւ դուն կը սիրես ինծի, Յիսուս։ Դուն ես, որուն համար ես կ'ապրիմ, Յիսուս»։ Եւ կրնանք, եթէ այդ երգը նորէն երգել, հիմա հազիւ սկսինք։ Կ'ուզեմ, որ դնես քու կեանքդ աս վիճակով դիտես այսօր։ Ես վստահ եմ, վստահ եմ, կասկած չունիմ, որ շատեր շատ փորձառութիւններէ անցած են եւ անոնցմէ շատերը յաջողած ենք։ Եւ գիտեմ, որ շատ ուրիշ տեղերու մէջ ալ եղած է եւ ձախողած ենք, ըսենք։ Այսօր յիշէ այդ ամէն ժամանակները եւ տես Քրիստոսի սէրը, որ օր մըն ալ քեզի տակաւին չի ձգեց, որ տակաւին դուն այսօր հոս ես։ Քրիստոսի սէրը տակաւին քեզի չի ձգեց եւ տակաւին կ'ուզէ աւելի կատարեալ ըլլաս եւ կ'ուզէ տակաւին աւելի մեծնաս եւ աւելի իմաստութիւն ունենաս եւ աւելի կարենաս հաւատքիդ մէջ խենթ ըլլալ եւ սիրով ըլլալ Յիսուսի։ Անոր համար հոս ես։ Անոր համար տակաւին կ'ուզես Քրիստոսը։ Մեր փորձութիւնները ուրախութեան պատճառ են, կ'ըսէ Յակոբոս։ Ուրախացէք, որպէսզի կու գան կոր ասանկ բաներ, որովհետեւ անորմով պիտի զօրանաք, անորմով քաջ պիտի ըլլանք, անորմով ոչ թէ միայն մեր խօսքերը պիտի վկայեն, անորմով ինչը մեր կեանքերը պիտի վկայեն, որ մեր Տէրը ողջ է։ Ամէն։